Паян Раҫҫейре воспитательсемпе шкул ҫулне ҫитмен ачасемпе ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫав ятпа садиксенче уявсем иртеҫҫӗ. Шӑпӑрлансем хӑйсене пӑхакансене ташласа, юрласа саламлаҫҫӗ. Шупашкарти 59-мӗш ача садӗнче вӑй хуракан Галина Никандрова воспитатель пулма мӗн пӗчӗкрен ӗмӗтленнӗ. Пысӑк ҫемьере ӳснӗрен килте асли пулнӑран унӑн хӑйӗнрен кӗҫӗнрех пӗртӑванӗсене пӑхма тивнӗ. Ялти ачасене хӑй тавра та пуҫтарма пултарнӑ вӑл. Ялта пурасем туса хураҫҫӗ, ҫӗнӗ пӳрт тумалли пурасем ӑшне пуҫтарса, аннен пӗтӗм кӗписене илсе тухса, тумлантарса концертсем йӗркелеттӗмччӗ ҫав ачасемпе. Вот мана ҫавӑн чухнех вӗсене пӑхма, вӗсемпе ӗҫлеме питӗ килӗшетчӗ. Ҫавӑнтанах, наверное, эп суйласа илтӗм. Сакӑр класс пӗтерсен мал ӗмӗтлӗ хӗр-пике Канашри педагогика училищине ӑс пухма кӗрет. Унтан вӗренсе тухсан Красноармейски районӗнчи Шывпуҫ шкулӗнче виҫӗ ҫул пуҫламӑш классене вӗрентет. Аслӑ пӗлӳ илес тесе Чӑваш педагогика университетне куҫӑмсӑр майпа вӗренме кӗрет. Аслӑ шкулта вӗреннӗ чухнех 59-мӗш ача садне ӗҫлеме вырнаҫать. Кунта вӑл 27 ҫул ытла тӑрӑшать. Вӗсемпе эпир пӗр вырӑнта лармастпӑр. Паян вӗсемпе пӗр ӗҫ тӑватпӑр, ыран тепӗр ӗҫ тӑватпӑр, ӳкеретпӗр, ҫыратпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр. Вӗсемпе эпир хамӑр та артистсем пекех пулса катпӑр кашни кун. Врач та пулатпӑр эпир вӗсемпе, аллисене то пӗри ҫыртса илет, то теприне чӗпӗтсе илет, то теприне ӳксе ыраттарнӑ. Вӗсемшӗн эпир врач та, анне те вӗсемшӗн эпир. Галина Никандрова ҫак профессине суйласа илнин тепӗр сӑлтавӗ пӗрремӗш вӗрентекен интереслӗ те кӑсӑклӑ уроксем ирттерни. Пирӗн пӗрремӗш учительница манӑн Юлия Николаевна пулнӑ, Рыбкина, хамӑр Кушкӑ ялӗнче ӗҫлекен сакӑр ҫула ҫитиччен вӗрентекен шкулта ӗҫленӗ вӑл. Питӗ тирпейлӗ, сӑпайлӑ, илемлӗ хӗрарӑмччӗ. Эп ун ҫине пӑхса ҫавӑн пек куҫран чӑрлаттарса пӑхса ларса ун ҫине яланах калаттӑмччӗ, ҫак Юлия Николаевна пек пулас килет теттӗмччӗ ман. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ ваттисем. Галина Никандрова ырми-канми ӗҫленӗрен Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан хисеплӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Ачасемпе ҫемье ӳркенмест Галина Семеновна. Вӗсене чӑваш юррисене, сӑввисене, такмакӗсене вӗрентет. Шӑпӑрлансем те ӑна юратнипе хаваспах тӑван чӗлхене ӑша хываҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.